Malɛ mi gɔaa, cä yɛn diaal ner kɛ ciöt Yecu, kɛ ɣöö cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn nyɔk ro̱ŋni kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ce̱t ɛmɛ la kɔn a lät ni wän kä cä nyɔk ɛ ben kɛ kui̱dɛ, ciötdɛ cɔalɛ David Kak Col kä Gambɛlɛ. Ya, min go̱r kɔn ɛ banɛ ŋi̱eec jɛn ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn mi la kɔn a lät. Bi kɔn kulɛ ben kuën kä cäŋ ɛn ŋuandiɛn in ciɛ gɔ̱r waŋ luaac cieŋä Kuothä. Waŋ luaac cieŋä Kuothä. Nɛmɛ dee kɔn kuën kä Ɣɔth Israel cio̱kä 32, bɛth 9 wäkä bɛth 29. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ kuën kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ. Ca gɔ̱r kä cuɛ Muthɛ jiök, ɣän cä nɛy ti ti thuk kɛ guic, kɛ nɛy ti bum wuɔthkiɛn ɛ tet. Kɛ kui̱c ɛmɔ guäcni ɛ gua̱a̱th bä wi̱cdɛ car kɛ jɛ. Guäcni ɛ gua̱a̱th bä wi̱cdɛ car kɛ jɛ, kä ɣän bä kɛ puɔ̱k kɛ puɔ̱k. Kä ji̱n puɔ̱nydu bä do̱r mi di̱i̱t cakɛ ji̱. Kä cu Muthɛ Kuoth Nhial Kuothdɛ läŋ, wëë a Kuoth Nhial ɛŋu mi bɛ waŋ luaacdu rɔɔdɛ rep kɛ nɛɛku mɔ, kɛ nɛy tëë käm ji̱n raar mun Ijip kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kɛnɛ tetdu mi bum? Ɛŋu dee ji̱ Ijip ɛ lar ɔ ci kuothdiɛn kɛ nööŋ raar kɛ ca̱p, kä ɣöö bɛ kɛ bɛ noor wi̱i̱ pa̱a̱m, kä bɛ kɛ cu puɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Päl waŋ luaacdu mɔ di̱i̱t ɛmɔ kɛ nyɔk wi̱cdu kɛ ca̱r, kä mi jiääk in dee ben kä nɛɛku. Tim Abraham kä tim Isaac kä nɛy Israel tin la la̱a̱tku. Tëë ci rɔ yac nhiamdiɛn kɛ puɔ̱nydu pa̱ny curi kɛ jiök i̱, ɣän bä kuaykun jakä dieth kärɔ̱ kä bikɛ ce̱tnikɛ kuɛl nhial. Kä ɛn mun ɛ di̱i̱t ɛmɛ kɛɛliw cä jɛ ka̱m kuaykun, mi ba ka̱n ɛ kɛn ɛ la duundiɛn mɛni ciaŋ. Kä cu Kuoth Nhial wi̱cdɛ car kɛ pɛl kä mi jiääk in ɛ jɛn i̱ lätdɛ kä nɛɛkɛ. Cu Muthɛ rɔɔdɛ ri̱t kä cuɛ ben piny wi̱i̱ pa̱a̱m jälɛ kɛ pɛm da̱ŋ rɛw tin pat paat tin la nyin lueekni tin ca gak kɛ gɔ̱a̱r kui̱cnikiɛn da̱ŋ rɛw diaal kui̱cɔ kɛnɛ kui̱cɔ. Kä kɛn pɛm tɔ̱tɔ̱ lät kɛn ni Kuoth inɔ. Gɔ̱a̱riɛn gɔ̱a̱rä ni Kuoth puɔ̱nydɛ. Ca kɛ ril jɔk pɛmni ti tɔ̱ pat paat tɔ̱tɔ̱. Mëë wä Joshua jɔw nath liŋ kɛ rɔliɛn in di̱i̱t, cuɛ Muthɛ jiök i̱ ci ko̱r nyieny rɛy wec. Kä cu Muthɛ jiök i̱ nɔmɔ ciɛ rɔal mi ce̱t juɔc ji̱kɛ naath, kiɛ rɔal mi ce̱t juɔckɛ ni ji̱kɛ. Liɛŋä ni rɔal nɛɛni ti ci wi̱cdiɛn kac kɔaŋ. Kä mëë wäkɛ wec ŋäth ikä ni wanɔ, cu Muthɛ ruath nɛn kɛnɛ naath duɔth kɛ bul. Cu Muthɛ kɛc a bɛ rɔɔth, kä cuɛ kɛn pɛm tin pat paat tin kɔn yuɔr piny, a bikɛ töl in wanɔ thaar pa̱a̱m. Kä cuɛ ruath thaak in ca tɛth ɛ kɛn ka̱n. Kä cuɛ jɛ pɛt, kä cuɛ jɛ noor a ba tup. Kä cuɛ jɛ wɛɛr pi̱i̱ni. Kä cuɛ ji̱ Israel jak kä math kɛ jɛ. Cu Muthɛ Aaron ku jiök i̱, ci nɛy ti̱ti̱ ji̱ la̱t i̱di, mɛ curi kɛ buath jurɛ mɛ di̱i̱t, mɛ duŋ di̱i̱t ɛmɔ? Kä cu Aaron wee i̱, Kuäärä, lɔcdu cɛ wäŋä. Ji̱n puɔ̱nydu ŋäci nɛy ti̱ti̱ pekdiɛn ɛn ɣöö kɛ ji̱ wi̱eecni, kɛ ɣöö kɛ kɛn lar kɛ jɛ a tɔ̱ i̱, tɛthni kɔ kuth ti bia ti nhiamda. Mi cak a Muthɛ ëë käm kɛ raar mun Ijip, ci mɔ ci tuɔɔk kä jɛ mɔ wi̱cdɛ yic. Kä cua kɛ jiök i̱, a ram mɔ tekɛ daap ŋun jɛ? Kä cukɛ kɛ cu nööŋä. Cua kɛ yuɔr maac, kä cu ruath thaak ɛmɔ cua jɛn. Ɛ jɛn mëë ci wä Muthɛ ɛ wä nɛn ni ci naath ciaaŋdiɛn ya̱r kɛ ɣöö ci Aaron kä päl kɛ ɣöö ya̱rkɛ ciaaŋdiɛn a cikɛ rɔ cu nööŋ puɔ̱c rɛy ji̱ tɛ̈riɛn. Cuɛ ku ben cuɔ̱ŋ thok rɛɛk wec kä cuɛ thiec i̱, ɛŋa mi te kui̱c Kuɔth Nhial? Mi tëë raan a bëëkä. Kä cu ji̱ Libai diaal rɔl jɛ, kä cuɛ kɛ jiök i̱, ci Kuoth Nhial Kuoth Israel ɛ lar ɛnɛ, a ram ɛ kä yɛn diaal kän thɛpdɛ kä wiaa rɛy wec kɛɛliw kɛ thuk diaal, kä a ram ɛ näk däman pa̱ny kɛ mɛ̈ɛ̈thdä amäni gua̱n thieekädɛ. Kä cu ji̱ Libai la̱t ni min ci Muthɛ ɛ la̱r kɛn. Cäŋ ɛmɔ cua nɛy ti 700 näk rɛydiɛn. Kä cu Muthɛ wee i̱, ɛn walɛ cia rɔ ley Kuoth Nhial kɛ kui̱ läärädɛ, kɛ min kä ram riɛk kɛ riɛk, kä ram riɛk kɛ ti gatdɛ kiɛ ti gat däman, kɛ ɣöö bia puɔ̱thdɛ ŋa̱c ɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛ ruac in ci kɔn ɛ kuɛn kä Ɣɔth Israel cio̱k 22 bɛth 4 wä 29. Ɛ kɛn kɔn wä kɛ latdɛ kɛɛliw canɛ la̱ŋ. Lo̱ckɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär Nhial kɛnɛ piny, kɛ ɣöö ci nɛy nööŋ kä jɛn ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛl in ɛmɛ kä cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔkä. Ku nɛy bo̱o̱th kɛ ta̱a̱n bakɛ jɛ diɛny kɛ jɛ gɔaa kɛn ta̱a̱ cop lɔcda kɛ jɛ kɛ lua̱ŋ yiëëk duŋ min gɔaa ku thiec ni ŋɔak diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya, ce̱tkɛ jɛn ta̱a̱ ci kɔn ɛ liŋ ɛ mëë ŋun Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m ci kɔn ruac liŋ mi ci tuɔɔk gua̱a̱th ëë ci Kuoth ji̱ Israel bo̱o̱th kɛ jɛ. Lotdɔ cɛ kɛ nööŋ ɛmɛni mëë cikɛ cop päm Sinai. Kɛ gua̱a̱th kɛl lotdɔ cuɛ Muthɛ cɔl kɛ ɣöö bikɛ wä ruac wi̱i̱ pa̱a̱m, go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä ka̱m lueek ce̱t ɛmɛ ci kɔn kuɛni kɛ nhiam. Ya, gua̱a̱th ëë te Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m, Cu kac raar cu lɔ tuɔɔk kɔr mëë ci Muthɛ tekɛ ni̱n 40 nhial wi̱i̱ pa̱a̱m, cu ji̱ Ithɛrɛl tin kɔ̱kiɛn rɔ̱diɛn lɔ car ɛn ɣöö bikɛ rɔ ta̱th Kuoth mi dɔ̱diɛn. Ci kɛn ɛ guic kui̱c kɛn mɛn ci tuɔɔk kä Moses rɛy wi̱i̱ pa̱a̱m ɛn thɔ̱ŋɔ. Dɔ̱ŋ tëëkɛn ni car bä ci Muthɛ cɛ riaw, cɛ lar ram mi bi lɛ luny jɔkä kɛ. Duundɛ ɣöö kɛn kɛn lɛ wä car ɣöö dee kɛ raardiɛn go̱r mi dee te nhiamdiɛn mi dee kɛ rum kɛ Kuoth. Cu kɛn cu wä go̱r ɣöö bikɛ tɛth ni puɔ̱ny Kuɔth puɔ̱nydɛ mi bia Kuothdiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ Kuoth ëë ci kɛn ɛ wä tɛth, ci kɛn mɛk ni ɣöö bikɛ tɛth ni yaŋ la ruath thaak mi kɔl. Gua̱a̱th mi jek kɛn car ɛmɔ thi̱n tëë rɛy Baibol kä kɛ ciaŋ ëë jiɛn kɛ thi̱n kä Egypt, kɛn ji̱ Ithɛrɛl ŋäc kɛn pal Kuoth guäyni lɔ̱ŋ mëë la la̱t kɛ ji̱ Egypt mëë tekɛn kä Egypt mëëdan. Kuoth kɛl ce̱t mëë ci kɔn diany kä ciök tin te nhiam, ci kɔn Kuoth kɛl jek mi la Kuoth ya̱a̱ŋ. Kuoth ya̱a̱ŋ ɛmɔ ɛ Kuoth kɛl kä Kuoth ji̱ Egypt mi la palkɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö yaŋ mi rɛl rɔɔdɛ. Cu kɛn cu car bikɛ muɔ̱ny rɔ kɛ Kuoth mi ce̱tkɛ Kuoth kɛl kä Kuoth ji̱ Egypt tɔ̱. Ca mëë ŋot Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Cu Kuoth wee bä nɛy tin ci kac raar tɔ̱ bäkɛ näk. Jɛn ruac ci Kuoth lar nɔmɔ. Cɛ Muthɛ jiök nɛy tɔ̱ bäkɛ näk. Kä bä kuay Muthɛ jakä do̱r mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö ciɛ jɛn min go̱o̱r Muthɛ jɛ. Cuɛ kuäär ni Kuoth läŋ kä cuɛ jɛ nyoth ɛn ɣöö ji̱ Ithɛrɛl cikɛ nɛ Moses kɛ nɛ Kuoth. Kä jɛn Muthɛ puɔ̱nydɛ kenɛ kɛ ka̱m raar kä Egypt, cu Kuoth ɛ la̱t kɛ buɔ̱mdɛ. Kä ɛnɔ cu Muthɛ Kuoth läŋ kä cuɛ ruacdɛ mëë cɛ la̱r gua̱ndɔɔŋnikɛ ni wal cuɛ lat. Ci kɔn liŋ ni̱n gua̱a̱th mɛn Muthɛ cuɛ lät kɛ thuɔ̱k ɛ la ram mi ruac kam Kuoth kɛnɛ naath. Cu Kuoth thiɛm ɣöö mëë ci mi ruac lat yɛn Abraham, ci lat yɛn Isaac, kä jɛn Ithɛrɛl ni ci ku nööŋ raar kɛ ɣöö ci yac kä mëëdan ɣöö bikɛ ga̱m wun ɛmɛ. Kɛ kɔr kä mëë ci Kuoth wi̱cdɛ car kä rik tëë cɛ lar i̱ bɛ lät kä nɛɛkɛ, cu Muthɛ luny kä kɛ. Thilɛ ruac mi ca gɔ̱r thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ni mi ci tuɔɔk kä ɣöö ji̱ Ithɛrɛl cio̱k 34, cio̱k 34 bä 44 kɛnɛ 30 kärɔ̱diɛn. Min ci nhiamdɛ buay ce̱tkɛ nhiam kua̱r ni Kuoth. Cu nhiamdɛ ce̱tnikɛ mi nyoth ni gakdɛ. Gua̱a̱th ëë guic kɛ jɛ thi̱n Muthɛ ben piny wi̱i̱ pa̱a̱m wa buay nhiamdɛ ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ kulɛ lɛt ciɛ ci duunda kɛc cɛ rɛ mi cɛ ŋɛɛny. Duundɛ wa cɛ rɛ nhiamdɛ kɛ nhiam kua̱r ni Kuoth buay ëë cɛ wä nɛn gɔɔy puɔ̱nyä Kuoth wi̱i̱ pa̱a̱m cɛ duɔth nhiamdɛ. Mëë ci Muthɛ cok wi̱cɛ wa cuɛ naath cuɛ ruath kɔlkɛ kɛnɛ duth naath nɛn. Cu gakdɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. A cuɛ pɛm tin ca gɔ̱r yuɔr piny. Kä cukɛ tiath piny pa̱a̱m. Tiɛthdɛ kɛ pɛm tin ca ŋut gɔ̱a̱r thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r mi nyoth ni ɣöö lo̱kɛ min ca la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ lo̱k mi di̱i̱t. Cu Kuoth Muthɛ luäk kɛ kui̱dɛ duŋni ɣöö kɛ kɔrɛ cuɛ Muthɛ jiök i̱ bi pɛm da̱ŋ rɛw la̱th gua̱thdiɛn kɛ ɣöö ba pɛm tëë nhiam tëë ci däk ba kɛ gua̱thdiɛn kulɛ ben guäl. Cu Kuoth puɔ̱nydɛ luäk nyɔk kɛ gɔ̱a̱rɛ jɛn. Cu Muthɛ Aaron luäk ɛ bum kɛ ɣöö cɛ thop ni rɔ kɛ min göörkɛ ɛ naath. Ɛŋu mi ci nɛy ti ti ɛ lät kä ji̱? Min cikɛ bo̱o̱th rɛy durɛ mi di̱i̱t ɛmɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ thiec Muthɛ mi thiec ɛ Aaron. Cu Aaron ɛ ɣɔn i̱ bɛ duer ɛ kum ce̱tkɛ ɣöö bɛ nɛy kɔ̱kiɛn moc kɛ duer. La go̱r rɔ dee duer kap nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛnɛ ɣöö capɛ ca lath lɛt. Jɛn i̱ cä daap cä yuɔr maac. Kä cu kɔl ɛmɛ cuɛ cu bä raar. Min bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö Aaron puɔ̱nydɛ luɔthkɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ca Aaron puɔ̱nydɛ luɔth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth kɛ ɣöö ca jɛ moc kɛ baŋ ti ŋuan. Cu mɛn ɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m kɛɛl kɛ Moses kɛnɛ di̱t 70. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ mi gua̱c ɛ di̱t ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci Aaron ɛ lar ɛn ɣöö ci nyuuth mi gɛy naath tuɔɔk cu Aaron däman go̱r i̱ bɛ mɛt. Guicɛ duer kɛl no̱o̱ŋɛ duer in dɔ̱ŋ. Rɛy ruac ɛmɛ pal Kuoth guäyni jiɛnɛ kä kac. Ca kac kɔn lat kɛ nhiam cu pal Kuoth guäyni luɔt cu kulɛ ben duŋdɛ ɣöö ka̱n Muthɛ pɛl. Mëë cɛ cieŋ nath ti jiäk nɛn kä tin jiäk tëë ci tuɔɔk kä cukɛ jɔɔc. Cu Moses kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ. Moses cuɛ ti diaal cuɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, cupɛ ni kä ɣöö nɛnɛ bi naath rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn. Ni diaal ci kac raar tëë ci lo̱k bikɛ guɔ̱r Kuoth puɔ̱rä. Cua kɛ näk riwdiɛn ti ŋuan, cua nɛy ti ŋuan cua kɛ näk kɛ ji̱ Libai. Ji̱ Libai kɛn cu rɔ woc te cikɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Moses. Thil ram mi ca nyuɔ̱th kɔc lɔaac kä nɛy ti la mɛthni, nɛy ti la dämani, nɛy ti la wat. Ɛn gaat. Ram ci rɔɔdɛ cak riet kä ɣöö nɛnɛ bɛ pal in kɔl ɛmɔ kɛɛliw ci Muthɛ lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cuɛ ka̱n, cuɛ la tetkädɛ ɛn ɣöö bɛ kɛ dhil näk kɛ nɛy diaal tin ca ruac ɛmɛ tin ca jɛ lo̱k. Mɛn go̱r kɔn thi̱n in gua̱a̱th ɛmɛ. A pal Muthɛ mëë läŋ Kuoth ɣöö cukɛ näk. Dɔ̱ŋ dee kɔn ruacdɛ diɛl ɛ bi nyɔk ɛ nin kɛ ɣöö ci Muthɛ lɛ ben kɛc bä nyɔk kɛ cɛ kɛ tiɛth mɛn ɛ pɛm kä cu naath jakä ɣöö ba kɛ näk. Duundɛ ɣöö wa cu kɔc luaac Kuɔth. Duundɛ ɣöö cu ben mëë ca lat ɛ ji̱ Ithɛrɛl ci Muthɛ jɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jek ɛn ɣöö ɛ duer mi thilɛ mi ti kui̱dɛ kɛ jiääk. Dɔ̱ŋ dee kɔn thiecni kɔ̱kiɛn nyɔk ɛ jek wä kui̱ Aaron ɣöö ŋu ka̱n Aaron moc kɛ riɛk kä jɛ ram mi dan tɛth na Kuoth. Kuoth tëëkɛ kɔc lɔaac kɛn ɛ go̱r bɛ ji̱ Ithɛrɛl bɛ kɛ näk. Ɛn ni buɔ̱m wecdiɛn kärɔ̱ ɛn ni diaal kɛ ɣöö bikɛ li̱w. Kuoth lo̱k mi jiääk kä cɛ pɛlɛ kɛn ɛ luk. Duundɛ ɣöö mi ca jɛ läŋ ci raan ri̱t kä duerɛ lɔcdɛ la kɔcɛ. Ci Muthɛ pal kɛ kui̱ ji̱ Ithɛrɛl. Ɛn tɛ̈ kä kɔn ɛŋa dee kɔn pal kɛ kui̱dɛ mɔ? Mi thiec yɛn ɛ dee yɛn ɛ thiec yɛ ŋa di̱t pal kɛ kui̱dɛ mɔ? Kä mi thiec yɛ yɛ bä dee yɛ thiec kɛl kɛɛl in ɣöö ŋa di̱t pal kɛ kui̱dɛ mɔ? Pal kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn go̱r Kuoth ɛ. Ɣöö dee kɔn Kuoth läŋ kɛ kui̱ dui̱r kä ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ ci kɔn dee dhieŋ ni Kuoth duecɛ. Liaŋ ɛmɛ ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ ŋu kɛ luaŋ palä? Rumdan kɛ Kuoth kɛnɛ luäkdan in dee kɔn luäk ram mi dɔ̱diɛn kɛ pal ɣöö bi kɔn pal kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dee Kuoth lɔcdɛ kɔc ki̱cɛ. Kuoth kɔc lɔcdɛ kɛ kɔn mi kɔc lɔcdan kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛn in go̱r Kuoth ɛ kä kɔn ni dee kɔn liŋ kä jɛ liaŋ ɛmɛ ni bi kuäär bi te kɛɛl kɛ kɔn. Canɛ Kuoth a te lɔaac kɛ laŋ lɔaac a tɛth Kuoth dak koci te kɛɛl kɛ nɛy. Nɛy lɔcdɛ Kuoth dak kui̱ kɔc lɔcdɛ min nyuɔth nɛy kɛ Moses. Luäk nɛy kɛ ɣöö bakɛ te kɔc lɔaac mi diɛkɛ nyuɔth nɛy tin kɔ̱kiɛn bä ce̱tkɛ min ci rialikä kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen.